Nyesel banget baru tahu alat ini setelah usia kehamilan istriku udah 6 bulan ya. Padahal alat ini bisa dipakai di usia 20 minggu ke atas ya. Ini adalah alat fetal Doppler yang bisa dipakai buat mendeteksi detak jantung di janin ya, di perut. Bahkan kita bisa ngecek sendiri di rumah ya. Harganya cuma 100 ribuan, kita udah dapat alat set seperti ini, kemudian dapat gelnya dan juga kita dapat baterainya juga ya. Nah, cara ngeceknya juga gampang banget. Kita tinggal nyalain aja alatnya, kita pencet tombol tengahnya ini. Ya, nah volumenya juga bisa kita atur di sini ya. Nah di sini untuk menurunkan ya. Setelah itu dilepaskan probe-nya, terus diolesin gel ultrason dan diolesin juga gelnya ini ke perut ibu hamil ya. Setelah itu nanti ini probe-nya dicari di perutnya, nanti sampai ketemu di sini. Detak jantungnya itu BPM-nya antara 110 sampai 160. Nah, kalau udah di range itu berarti udah betul ya. Dan ciri yang kedua itu seperti langkah kaki kuda. Nah, jadi buruan sebelum kehabisan alatnya, karena ini lagi laris banget dan lagi happening, buruan langsung aja di check out di pojok kiri bawah ya. Karena lagi diskon, nanti keburu habis, nyesel lagi.